Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua ku Eston Nala deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Berita ngalih hari tu dipun ke mensia mayuh enggau bala pemesai datai betangkan meri basa ke penudi ngagai niang ex Yang di-Pertua Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud ba Kunsil Negeri Dun Sarawak hari Empat. Niang Tun Pehin Sri Abdul Taib dibai ngagai Dun Sarawak ari rumah niang pukul 7.50 minit pagi enggau adat nengeri dikena meri awak ngagai rayat mayuh ngenataika basa ke penudi ngagai niang. Penatai niang dia disempulang bini niang Toh Puan Ragat Kudi Taib enggau sida sebilik. Mensia mayuh pupu bansa enggau jalai pengarap berengkah datai dia ari pukul 8 pagi. Kelimpah ari nya, sekeda ari bala pemesai dulu agi datai dia iya nya Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg, Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan, Sekretari Perintah Sarawak Datuk Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki, bala raban menteri enggau sapit menteri Sarawak, pengari rayat sereta bala tuai opis perintah. Tuai Megai Menua TYT Yang di-Pertua Negeri Sarawak Tun Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar bela dipelaba ke datai meri basa ke penudi ba pengujung adat ngintu pemidang niang. Niang dipadah ke deka dibai ngagai Masjid Demak sebedau dianjung nangkan nya. Dulu hari nya niang dibai pulai ke Kuching lemai hari Tiga lalu dibai ngagai rumah niang di Demak Jaya alai bala diri sebilik enggau bakih datai meri basa. Berita udah tu, raban pengereja pengawa perintah nengeri Sarawak PANS bela ngasaika pengelenyau ketegal pemidang ex-tuai Megai Menua TYT Yang di-Pertua Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud. Sekretari Perintah Sarawak Datuk Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki madah raban PANS berasai sinu ke pemidang siku tuai ti dipebasa genap tikas rayat. Datuk Amar Mohamad Abu Bakar madah niang Tun Abdul Taib udah mujur nyadi tuai ti holistik ngemansangka Sarawak nyengkaum nyungkak ke tikas servis perintah Sarawak. Ari pegai niang mega ku iya servis perintah Sarawak digaga ke mayuh opis enggau agensi ketegal ngira pemujur ngenatai ke servis pemadu manah ngagai rakyat. Iya ngenatai ke jaku nya nengah siti penerang media hari Tiga. Nangkan nya Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak Pekara Korporat Pemadah enggau Ukas Datuk Abdullah Saidol bekunsi ke tibak kenang iya maya pegai niang Tun Abdul Taib suba. Ku iya tuai ti semampai betati ke rayat nya kala meri jaku lalau minta pengari rayat semampai ngintu rayat pegai sida. Iya madah niang Tun Abdul Taib kala meri jaku ajar nya maya iya dicalon alai Tun Abdul Taib maya nya suba benung berenggat ke penudi penggal gawa. Saya masih ingat pesanan beliau. Dia kata, Abdullah, concentrate to develop the area. Help the people. That area need urgent attention. Don't worry too much about politics. Deliver what the peoples need. Be honest dan sincere. Work hard and Allah will decide. Datuk Abdullah mulai ke kenangnya hari Tiga tu tadi. Ia ke mega kaban Kunsil Negeri Adun Semop bela berkunsi ketibak kenang maya ke nya agi nyadi tuai Sekretari Politik Tun Abdul Taib Mahmud suba. Saya berkesempatan untuk bertanya, kenapa Allahyarham Tun meminati P. Ramlee. Menurut beliau, secara ringkasnya Allahyarham Tun berkata, P. Ramlee adalah contoh seniman atau individu yang berasal daripada masyarakat biasa yang miskin, tetapi tidak pernah berputus asa dalam perjuangan kehidupan beliau, dan pemerhatian P. Ramlee amat luas tentang isu masyarakat dan peka dengan dilema pelbagai kaum dan cabaran masa depan. Ngari ke rakyat basitak Kunsil Negeri Dun Semop, Datuk Abdullah ngenatai ke penyinu ati ngagai bala niang Tun Abdul Taib sebilik. Kita ngalih ngagai berita bukai. Pemujur ngatur pelilih menua oleh nyaup numbuh ke macam pemansang ungkup rakyat. Menteri Pemansang Induk, Ruang Bilik enggau Mensia Mayuh ke Megak Kaban Parlimen Santubong, Dato Sri Nancy Shukri madah, tu bela berguna dikena nentu ke pemanah kawal orang gawak abu upis pelilih menua enggau pengari rakyat. Ia berjakuk minyak buat pengalami Apresiasi Upis Pelilih Lundu 2024 di Kuching empai lama tu tadi. Pengalami minyak diatur dikena masa ex-pegawai Pelilih Lundu Gustian Durani kudah mindah gawak ngagai Majlis Perbandaran Kota Semarahan kena 1 Februari tu tadi, sepudah 5 tahun jadi pegawai Pelilih Lundu. Dato Sri Nancy madah kaul manah upis Pelilih Lundu enggau pengari rakyat hendak boleh nyadi entik nadai sukung enggau sawap ari Gustian. Ku iya hari nya iya muntang agi ngadu ke pengawa ungkup pelilih Lundu enggau Sematan. Banyak mega kaban Kunsi Negeri Adun Tanjung Batu Azizul Anwar Adenan belak berterima kasih ngagai Gustian kudah meri kerjasama serta nyulut gawak sengelama tu. Ia madah pemujur Gustian berjalai ke pengawak ngemujur ke langgur pemansang atur serta program kedigagak berpelilihnya. Berita diteruskan ngau 150 ikut penyerta udah ngibik bagi bak program Belanda ke diatur Miri Hash House Harriers HHH berseremai Tahun Baru Cina TBC 2024. Programnya dipenyali ke Menteri Pengangkut Sarawak ke Mega Adun Senadin, Dato Sri Lee Kim Shin di Bukit Kenada hari 2 tu tadi. Banyak ia madah ke program bakanya patut diatur suah ketegal di pedak pemujur mata orang menua bukai datai ke Miri. Ia madah tu belak mai penguntung ngagai perkara ekonomi enggau dagang temuai di mengerinya. Miri HHH ditumbuh ke bak tahun 1973 udah bayu ngatur program berkawal mensia mayuh. Berita tu di Lubuk Antu. Jelajah Akademik Persatuan Pendidik Dayak Sarawak SDEA Zon Miri udah tembuk diatur berumah Francis James Bada Sekaruk empai lama tu tadi. Sapit Menteri Dagang Antarabangsa Industri Enggau Pemeranak Pukuk Sarawak Datuk Dr. Malcolm Musim Lamoh Mada, program bakanya tau benar nyaup nambah ke peremu bala apai indai senentang pemasai guna pemuja pelajar anak sida. Ku ia kemega adun batang ai apa indai anang juga ngenatai ke peminta atau ke bantu pelajar ti ditumbuh ke perintah dikena nyaup anak sida nampung pelajar ngagai tikas ketinggi agi. Awaknya belak dikena Datuk Dr. Malcolm ngelalau bala nembiak sekolah ngambil ke semampai nyaga ulah diri lalu nak bantul mulih ke pemujur sekolah. Bak programnya ia bisik ngungkup ke pemerik RM20,000 ngagai SDEA Zon Miri, Komiti Pemansang Enggau Pengelikun Genturung Peniau RM15,000, Biro Raban Iduk Sekaruk RM10,000, Gerempung Apa Indai Enggau Pengajar PIBG RM10,000, Kelimpah belak beri agia projek Transformation Menua Pesisir RTP RM50,000 dikena ngadu ke Dewan Pemancak Manau Batang Ai. Agi nampung isi berita, Perintah Negeri Nengah Yayasan Sarawak bisik numbuh ke inisiatif graduate pulai ke Sarawak IGPS ungkup nembiak menua tu empu ke nampung pelajar ngagai Palan Pelajar Tinggi IPT. Sapit Menteri Pengerai ke Megak Kaban Parlimen Sibuti Dato' Lukanisman Awang Sauni Madah, insentifnya dikena perintah nyaup ngelempung belanja anak Sarawak maya sidak beli tiket bilun pulai ke negeri tu. Yang nerang ke perkaranya maya program nyuak ke derma siswa Parlimen Sibuti bak upia servis mensia maya Sibuti empai lama tu tadi. Nampung jakuk ia baru, Dato' Lukanisman megak madah ke perintah Sarawak belak ngagak bantu kena nyawap mayal jalik turuk pelajar tinggi PTPTN ti udah nyawap nyauka 70,000 ikut nembiak di Sarawak dengan cara mayar 30% ari semua penyampau jalik PTPTN sida. Bak programnya 46 ikut nembiak udah nerima pemerik ke disuak ke Dato' Lukanisman ti belaknya dikekelai suku ngagai nembiak bermenua pegai ia. Nakak tu dulu Buletin Ukas Iban ngalih hari tu mulai ngaku Esnanala. Berita ke silagi tahu dipedak dengan semua laman media Ukas yang kau buat portal ukas.sarawak.gov.my enggau Ukas channel di YouTube. Bak penghujung Buletin Ukas bagi Iban ngalih hari tu, pemberita kami berkongsi ke report ia hari Kunsi Negeri Dun Sarawak beradat Basah Ngintu Pemidang yang di-Pertua Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud. Ukas hashtag saluran informasi rakyat. Selamat ngalih hari. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Lia Amira mewakili Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS kini berada di ruang legar ataupun atrium Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak yang mana menempatkan jenazah Allahyarham Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud yang merupakan mantan yang di-Pertua Negeri Sarawak bagi membuka peluang kepada orang ramai memberi penghormatan terakhir dan mengenang pemergian Allahyarham menerusi istiadat penghormatan negeri yang akan berakhir sehingga jam 11.30 pagi. Keadaan di sini yang dapat saya kongsikan, suasananya amat pilu, sayu dan kebanyakan yang hadir memberikan penghormatan dalam keadaan yang sebab. Namun ada di antaranya tetap tenang dan dalam masa sama bacaan ayat suci Al-Quran dialunkan sepanjang istiadat ini berlangsung. Pagi tadi pada jam 7.50 pagi, jenazah Allahyarham diusung oleh anggota TUDM dan PDRM, diiringi isteri Allahyarham Toh Puan Raghad Kodi Taib serta seluruh ahli keluarga memasuki atrium ini dengan penuh kehormatan dan jenazah ditempatkan di ruang khas untuk memudahkan orang ramai dan para kenamaan memberi penghormatan terakhir. Mengelilingi jenazah Allahyarham telah disusun rapi pingat-pingat dan darjah kebesaran yang dikurniakan kepada Allahyarham sepanjang Sepanjang perkhidmatannya di bumi Kenyalang ini. Dan antara yang terawal hadir di istiadat ini ialah Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg, Timbalan Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan, Setiausaha Kerajaan Sarawak Datuk Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki, Menteri-Menteri Persekutuan dan Negeri, Timbalan-Timbalan Menteri, Barisan Pemimpin, Wakil-Wakil Rakyat dan Ketua-Ketua Jabatan. Di sini juga ada disediakan laluan khas untuk orang awam dan kenamaan bagi melancarkan lagi perjalanan istiadat dengan kawalan rapi oleh anggota keselamatan, pihak protokol, pihak astana dan semua yang terlibat. Sedikit perkongsian untuk makluman bersama, Allahyarham Tun Pehin Sri Abdul Taib, 87 tahun, menghembuskan nafas terakhir pada jam 4.40 pagi Rabu, 21 Februari 2024 di sebuah hospital swasta di Kuala Lumpur. Jenazah Allahyarham diterbangkan dari Kuala Lumpur ke Kuching petang semalam dan dibawa terus ke kediaman Allahyarham di Demak Jaya, Jalan Baku Kuching, yang mana majlis penghormatan terakhir diadakan untuk keluarga dan kenalan terdekat Allahyarham, diikuti bacaan Al-Quran, tahlil dan Yasin sehingga subuh tadi. Dan pagi ini jenazah ditempatkan di Dun Sarawak sebelum disolatkan di Masjid Demak dan dikebumikan dengan istiadat pengkebumian negeri di perkuburan keluarga Allahyarham di Demak Jaya. Setakat ini itu sahaja yang dapat saya kongsikan bersiaran langsung di Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak sempena istiadat penghormatan negeri mengenang pemergian mantan yang di-Pertuan Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud. Saya Lia Amira, salam UKAS.